Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di sini saya akan menjelaskan tutorial pemasangan antena radio penguat sinyal gelombang bass FM. Antena ini ada beberapa bagian. Yang pertama, boom antena yang panjangnya kurang lebih 130 cm. Bagian selanjutnya yaitu elemen antena. Elemen antena terdiri dari dua pipa dengan kepanjangan yang sedikit berbeda panjangnya ya. Kemudian yang ketiga yaitu terminal antena. Di sini terminal antena sudah dilengkapi dengan kabel saluran yang nantinya ujungnya ini diarahkan ke antena penerima radio. Oke, untuk selanjutnya pemasangan antena cukup sederhana. Yang pertama kita ambil elemen yang paling pendek ya. Kita taruh di ujung paling atas sendiri dari boom ini. Kita masukkan ke dalam lubangnya. Kita posisikan di tengah-tengah. Setelah itu kita mur ya. Selanjutnya kita pasangkan elemen yang paling panjang ke dalam lubangnya. Posisinya jangan sampai berbeda, harus posisi pada titik tengah-tengah ya. Di sini sudah ada spidol untuk biar posisinya pada posisi tengah, bisa kita lihat. Spidolnya posisi sebelah pojok kiri dan kanan. Lalu kita kunci. Ya, seperti ini. Untuk selanjutnya pemasangan terminal ya. Jadi di sini ada mur panjang, ada baut panjang ya, ada baut panjang dua. Nantinya kita masukkan ke dalam lubang yang sudah disediakan di sini. Kita ambil dulu murnya. Kita masukkan murnya ke dalam lubang yang sudah disediakan. Ya, posisinya seperti ini. Lalu kita pasang kedua mur tadi. Kita kuatkan pakai obeng. Ya, seperti ini. Kira-kira antena sudah siap dipergunakan. Untuk pemasangannya, posisinya seperti ini ya. Jangan sampai miring gini, harus posisinya lurus seperti ini. Dan arah, kita arahkan ke stasiun radio Bass FM. Misalkan stasiun radio Bass FM di sebelah utara, kita arahkan ke utara. Untuk kabel ujung dari kabel antena ini bisa kita masukkan. Kita tempelkan ke radio antena, bisa kita masukkan yang merah, kita cepitkan ke antena penerima kita, dan yang satunya bisa dimasukkan ke groundnya. Berhubung ini tidak ada groundnya, cukup kita tempelkan aja ujung yang merah ini. Sekian dari saya, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.